Guys, may nagnakaw marunong. Guys, may nagnakaw na. Tanglad, guys. Saka malunggay, oh. Yan na, sangig mo na, oh. Sangig? Anong gagawin niya? Dapat mayroon tayong tinulang manok. Masarap. Pwede yan? Oo, sangig. Bangat. Tanglad lang, pamig-pamig. Huwag nang sangig. Malunggay. Namatay na yung malunggay, guys. Alikabok may malunggay. Dagdagan mo pa, Emma. Dagdagan natin yung malunggay. Hindi, yung ano ba? Ito? Oh. Pati malunggay. Ako lang taga-video, guys. Kabityo. Kasi para may ebidensya pa. Oh, dalawa sila, oh. Ay, dalaw. Tama na, guys. Kasi ang mata, guys. Makita talaga. Tama na. Ikaw, manuwa ka rin naman. Doon na sa kabila. Andan na yung dalawa, oh. May Maricel, may sasakyan.